Keimah ka min cu Michael U Hre Hmung ka si. Ka ke le ka pi a ṭhumi hi ka fapa Van Nawl a si. I atu ah khuahnakai kan timi hi kan pipu chan in Hnaring khua an sak kai in hauka le khuahrum raithawinak khua chungah thingpi an rak phun hnu ah khan kan pu le kan pa hna chan in mah kha Hnaring khua hlun Lawngtlang tiin mah khua hnakai timi hi kum a donghnak le kum thar a thawknak ah mah puai hi a khuapi in rak tuah a si. Mah puai tuahnak hi mah le miphun in siseh, mah le phu in siseh, a tlawm bik ah inn li, inn nga in, inn hra hlei tiang in a phu phu in mah hi kum khat a ve khat rak tuah a si. Mah khuahnakai puai hlan ah hin dingkok kung kai an ti i hnaring holh cu Tingkaw nih makih ti a si i tlangpi pawl nih khin khuathlang ah khuahrum biaknak ah an kal i vok pakhat an thah. Mah vok an thah lio i an thlacammi cu kan bawipa kan bawinu aw vok thau sum ngai in nangmah kha nawlnak kan tuah e na sinah rai kan thawi e kan khua chungah hin minung pumzamnak hi minung hi kar minung hi kar selaw saṭil kan zuatmi vialte zong hi kar selaw kan khua chungah hin ṭhatnak vialte hi tlung selaw chiatnak vialte in kum hlun chungah khin kum hlun nih khin kalpi sehlaw kum thar hnuah hin kan khua le kan ram hi thluachuah hmu sehlaw vok thau sum ngai in na sinah raithawinak kan tuah i thluachuah kan in hal tiah mah kha tlangpi pawl nih khan khuathlang ah khan raithawinak kha an rak tuah hmasa. Mah raithawinak an tuah hnuah khin tlangpi pawl nih khin tlang an au i thaizing cu khua hna kai a si cang lai. Cucaah cun nanmah le nan phu cio in nanmah nan khua hna kainak hmun ah nan kal cio lai ti khin tlangpi pawl nih khin khua chungah tlang an au. Mah tlang an au hnu khan mah le an khua hna kainak hmun cio ah khin anmah le phu cio khin an kal i phu khat nih khin inn a tam deuh le a tlawm deuh khi a um i vok kha inn khat pakhat a si ahcun vok kha pali panga tiang a tlawm deuh an si ahcun pahnih pathum tiin anmah le an khua hna kainak hmun ah khan an kal cu i vok kha thah a si. Mah khua hna kai can a phan tikah khan tahchunhnak ah tukum siseh law thonghnih kum 18 January thla in December thla tiang i a chuah tharmi ngakchia vialte kha an nu le an pa hna nih khan arti pum khat khi khuahna hmun ah cun an kalpi i rai an thawinak vok an thahnak thingpi hram ah khan lung an rual i mah lung an rualmi chungah cun kanmah khuahna kai phu in tukum ah nauthar cuzat kan ngei timi khi hngalhnak ah arti pum te kha mati khan va chiah piak a si. Cun khuahna kainak ah nu le pa a kal khomi nih cun arhli a me khi an lupong ah khin an tar i an fale a chuak thanmi hna caah khan vok an thah lio thla an cam tikah khan ngandamnak le ṭhatnak vialte ca khan an hal chih i thla an campiak hna. An thlacamnak cu aa khat dih ko. Mah kha amah an phu cio in nu le pa hna nih mah vok kha thah phung a si lo. Mah khua hna kainak ah khan vok a thahtu kha an an khua chungah khan miphun thiang miphun ṭha mah kha an thim i khua hna an kainak a hram in a dong tiang kha phu khat hnung phu khat kha aa ṭhial lengmang i thla kha a campiak hna i vok pakhat kha an thah i a dang vok pali panga a si ahcun khakha cu anmah phu nih khan an thah i thlacamtu nih cun mah vok pakhat kha a thah i mah cun khuana phu vialte khan vok kha thah cu a si. Mah vok a thatu pa sinah khan vok a si ahcun hi a kharuh a kharuh le cun a ril kha mah kha an pek cu. Vok an thahmi zat in mah thla a camtu pa le vok a thahtu pa kha mah ti cun pek cu a si. Cun mah a sa kha mah le inn dong khan an can i mah khua hna kainak hmun ah khan an chuang i an ei. Cun a tangmi a sa vialte khi cu an i phaw i minu inndong an tlawm le an tam zat kha inn le kha an kuat hna. Mah nauthar a ngeimi chungkhar nu le pa kha lothlawh thingphur khawhmi mi ngei mirum deuh nih cun arti pum lawng si loin zu te hna kha an dang i khi thawl he khan mah khua hna kainak hmun ah kha an put i tlangpi pawl siseh an khua hna phu siseh an zu kha a tam i a thawt a si ahcun mah an pawngkam i minung vialte zong kha an dang hna. E a sullam cu kumpi kum khat chungah khin kan khua chungah nauthar pa nu cuzuat kan ngei timi khi milu relnak ca zong khi a si i nauthar vialte caah thluachuah halnak puai kha an tuah. Atu kanmah Khrihfa biaknak lei siseh law Holy Childhood an ti i Christmas a dih le cangka te khin ngakchia thiang hna puai kan tuah bantuk hin kum khat ah voi khat mah khua hna kai caan ah khin kan khua chung in nauthar a chuakmi vialte ca khan mah khua hna an kainak hmun ah khan thluachuah halpiaknak phung kha kan rak ngeih. Mah an thahmi voksa kha ni thum hnu i a cunglei cu chia phung a si ti lo. Ni thum chungah khan an ei dih lo a si ahcun mah sa kha cu saṭil te hna, vok te hna, uico te hna khi pek a si. Chia phung kha a si ti lo. Mah khua hna kai puai a dih tikah khan hu tla pa kan ti i kan khua lu ah khan an rak kai i mah ka khan tar vialte kha phukhat le phukhat paih zuamnak kha an tuah. Zincim hu hla kha an sa i nitla tiang khuamui tiang kha an i nuam. Cun a hlan ahcun kan khua chungah hin nungak pung timi khi a rak um i khuahlun lei siseh lawngtlang lei siseh nungak umnak inn ah khan tlangval panga paruk in pahra hlei tiang khan zan fatin tein an kal i mah nungak inn ah khan an va it. A phoih lai in zincim hula te hna khi an sa. Cun a thaizing kha an tho i an inn ah khan an kal cio i chun tlak rian an ṭuan. Zan fatin tein ngaknu ah khan an pung. I an lothlawh thingphornak in zil te hna thlaithar an hmuhmi te hna kha an i a pungmi vialte hna ca khan an nungak pawl i khi an rak phor hna i zan ah khan fungve no te hna kha an ei ti hna. Cun fang an si tikah khan nungak tlangval vialte kha tuzing hi ka i nungak pawl nih an phomh bantuk khan fang kha an suk i an tlangval vialte ca a zat nak hnga khan zan khuadei tein changvut kha an den. An den in he tiah banhla he khan zu he khan an i meh an ei an dei i zan khuadei tein hlan sa. Hi mah khua hna kai can ahcun zeitin an tuah ti a si ahcun kha tukum cu khua hna kai si caah cun kanmah hi kan inn i a pumi vialte caah Judah nak puai kan tuah lai ti a si ahcun mah kha an inn pa chakthlang rual chang cingla vialte zong kha nanmah pu khat pu khat ti khan zu kha mah khua hna kai can puai i zan i zan khuadih an dinuk a zat nak hnga khan zupu kha cu tidin an tuah cia i mah khua hna kai in inn an tian tikah khan zan khuadei in mah le an pum an pungnak ngaknu ah khan innpa chakthlang vialte khi an sawm hna. Khua chung i tlangval paṭhawngṭhawng paih a thiammi vialte hna khi an sawm hna i zan khuadei te khin anmah le a phoi cu khin inn kip ah khin zan khuadei hla an sa an i nuamh. Nutar patar zong khi a cheukhat cu an tel ve. A thaizing khua dei tikah khan a hriang bik inn in khi a hriang bik inn tiang kha nungak tlangval tiah an chuak i mah kha khua chung lampi ah khan an au i kha tlangval keimah a timi paoh cu rak chuak u tucu paih kan i zuam cang lai ti khin nu he pa he khin beleu te hna an tum khuang te hna an tum i muko te hna an tum i inn khat hnu inn khat khi an kal. An kal tikah khan zawksawk te an chuak lo. An kal hnawmi i nih kha cun a the lo bantukin hla khi an sa chin, paran khi an tum chin. Asinain inn leng in a ṭhumi vialte nih khan an inn hmai ah khan thingtan te hna an hlonh, lung te hna an chek. Rak chuak cang, rak chuak cang, saupi kan i hngak cang hna, kan i hngak kho ti hna lo tiah tlangval pat kha kha tual laifal kha an ṭhuter i mah kha ahodah paih a zuang hmasa lai timi kha inn chungah khan tlangval pawl kha an i thiah cia. Kha pathawng bik kha a ṭhu hmasa lai i mah a zuan hnawmmi kha cu nangmah na si lai. Nangmah nih na tei ahcun na tei lo ahcun amah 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 nih an i chang lai ti khin inn chungah khan cu tin khin an chim cia i cun inn leng an chuak le cang kha te khin thing an timi kha tapi chung i an nungmi khi an run hnuk i tual ah khan an rak hlawt. Man hlawt hnu khan tlangval vialte cu tual ah khan an ṭum i pakhat hnu pakhat kha paih kha an i zuam. Zan khuade hlan sa zuan ding caah cun a cheukhat cu lungfim tein a paihmi zong an um. A cheukhat cu zuri buin a paihmi zong an um. Zeicahtiah a nuam tuk caah cun a ka te ka te te lo timi kha a biapi an ruah lo. Nuamnak kha an duh caah cun tlangval vialte kha an chuak i an i pai. Mah ti an i pai hnu ah khan anmah inn hi kha an i fonh i a inn thumnak kha an kal hnawh. Mah ti cu an i pai ṭhan an i pai ṭhan i paihnak puai a dih ti khan inn linak ah khan an kal i inn thum inn hi pawl an i bawm inn thum pawl kha an i bawm. A hnu ah cun khatlei kha an kal hnawh ṭhan in mah ti cun paih kha chun nazi pakua pahra tiang dengmang kha mah kha paih kha zingka khuadel le cangka te khin inn khat hnu inn khat khua chung tlangval kip an i pai i mah kha a donghnak inn ah kha cun a khuapi i a ummi tlangval kip le nungak kip cu an i pai i an i pai hnu ah khan inn chungah khan an lut. Inn chungah khan an lut i zan khuadei tein hla kha an sa. A thaizing chun ni tlak tiang kha hla kha an sa i mah ti khan khua na kai timi hi kan Laiphung in kum a donghnak le kum thar a thawhnak ah hin mah puai hi rak tuah a si. Hi kanmah Khrihfa biaknak phung kha kan khua kan ram ah a phan tikah hin Khrihfa pawl nih cun mah khua hna kai te hna hi cu lawki tuahsernak a si caah cun Khrihfa biaknak phung he a kaih ti lo tiah mah kha an hlawt. An hman ti lo. Asinain 1959 October thla hin Reverend Father Andre Andrew Barrett hi France ram in Hnaring khua kha MEP Arsim biaknak missionary kha Hnaring khua kan pu U Ṭhio Li nih khan a rak hruai i a ratpi. Mah kha 1950 kum kua October in 1966 tiang kha Hnaring khua khan a kan umpi. Lawki raithawinak phung vialte le kum a hramthawknak dong tiang kha a zapi ti khan tlangpi pawl sinah khan a kal i mah kha ca le bia kha a tuah. Kanmah Hnaring holh zong hi ca kan rak ngei lo. Laica Hakha ca hi rak hmang a si. Asinain amah cu Hnaring holh kha cawn a duh tikah Hnaring ca um lo caah cun Hakha ummi Fadarui cu Laica Hakha ca um caah cun holh a cawn tikah a thiam a fawi. Keimah cu Lautu ca timi khi a um lo caah cun Lautu holh thiam ding hi a har ngaingai. Cucaah cun zeikhom a si ah Lautu ca hi kan tuah ahcun a ṭha lai tiah Father Barrett nih khin Lautu ca tiah Lautu holh a cawnnak in Hakha aw chuah in a spelling a tling lomi vialte kha Lautu holh in spelling kha a ṭhung i a tuah i mah kha nihin ni tiang ah hin a fale vialte nih Lautu ca tiin a tuah ahcun sianginn tiang kha tukum in thawk in sianginn tiang kha cawn ding ah khin cozah pawl nih khin nawl an pek cang i nihin ni tiang ah hin hman a si. A hmasa cu Lautu ca timi cu kanmah Catholic Khrihfa lawng nih khan thlacamnak zing le zan thlacamnak Nu Mary hla cun Missa raithawinak timi te hna kha Lautu holh in rak hman a si i atu cu Lautu miphun vialte caah Father Barres nih a tuahmi Lautu ca cu a biapi bik a sunglawi bik in phung le the a si i hman cio a si a ro a si. Mah khua hna kai puai can ahcun mah ti cun tlangval pawl kha paihnak kha a di tikah khan mah le an inn cio ah khan an kal i mah ti khan khua hna kai puai timi cu rak dihter kha a si. I Budang Baptist pawl hika Khrihfa biaknak phung kha Baptist kha a hramthawk a rak phan i Baptist pawl nih cun lawki tuahsernak vialte hi cu Satan rianṭuannak a si caah cun Khrihfa phung kan lut hnu cu himi vialte cu kaltak a hau ti khi mah khua hna kai vialte cu an ra hlawt an rak hmang ti lo. Kum saupi Baptist cu thongkhat 930 ah khan kan khua khan a phan i mah khan an ra hlawt. Father Barres a phan hnu ah khan vawlei cungah hin miphun phunkhat a simi cu phung le lam ngeih a herh, hla le bia ngeih a herh, puai ngeih a herh. Cucaah cun Lautu peng ah hin khuakip ka kal i Hnaring khua hin Lautu peng ah hin nan ca cu ka tuah i nan ngei cang. Nan ce hmu hla le bia cu a phunphun in a rak um cia cang. Cun nan puai hi a phunphun chunthah bawi lamnak hi a phunphun a um nain mi ngei mirum pawl lawnglawng nih an rak tuah khawhmi puai a si. A khuapi in i hrawmmi puai hi cu atu khua hna kai puai hi a khuapi in i hrawmmi a si caah cun hmailei ah techin fapar tiangin mah khua hna kai puai timi hi cu lungvuah hlawt loin mah hi Lautu puai, Hnaring puai, Cincin hmu puai tiin nan rak hmang lai timi khin Father Barres nih khin amah um chung hrimhrim ah khin Lawki tlangpi pawl le a hlan ahcun Sawbua pawl timi hi ram ngeitu nupi le pu nu le pa hna khi an rak um i mah hna kha a rak sawm hna i mah khua hna kai puai kha a rak tuahpi hna. Amah cu thongkhat zakua sawmruk le kum rua khan pintit ah khan France ah khan a kan kal tak cang. Asinain mah a bia canak bantukin keimah nih khin ka rak hruai i RCM Khrihfa pawl nih khin amah um lio bantukin khua chung i tlangpi pawl le kanmah lawki a tangmi nu le pa hna khi kan rak sawm hna i zu te hna kha kan rak dah, sa te hna kha kan rak dah, chang te hna kha kan rak chuang, kan rak so i mah ti khin puai te kha philh lonak ah kan rak tuah. I mah puai kan tuahmi kha Khrihfa dang hnari ahcun Baptist le AG le RC lawng kha kan si. Bu dang nih cun mah khuan hakai pawl kha an hlawt. Sihmanhsehlaw RC nih cun mah le a phoih cio te khan inn li inn nga inn ruk inn sarih inn hra ti bantuk khan a phawi le in kum khat ah voi khat vok thannak puai kha khuan hakai puai kha kan tuah. Laimi cu mah le suimiu ta chin rualchan ulau unau le nuzura le patung timi khi kan ngeih caah cun rual ei te hna khi ngakchia pawl khi kan sawm hna cun khuan nak sa te hna kha kan hleh hna. Mah ti kan rak tuah lengmang tikah khin a anmah nih mah ti hin sa hi kum fatin te an kan hleh kan fale hei kan sawm kanmah zong i tha ve tuah ve a her timi kha an lung chung a chuak. Sihmanhsehlaw khua hna kai can ah khan thah duh loin Christmas can Paska thopuai can cun May thla phulhrawh can kan retheih bik can ah hin kan thah ṭha lai tiah anmah le an duh tuk an duh nak can paoh ah khan mah khuan hakai vok an ra zuatmi cu anmah le duhnak can paoh ah khan rak thah a si. Asinain kan khua hin Ochozi hmu kan ti lai ta Hnaring khuahlun le Lawngtlang a kan uktu U Rungdun chan ah hin Ochozi a phuai pawl kha meeting kan kan au hna i a khuapi in vok than ah hi cu ni khat ah hin kan tuah ṭha lai. December thla ni 30 le ni khat hi a khuapi in vok kha kan i thah lai. Vok a hmul zong hi a hung hmanh mei in kan hrem lai lo. Tisa kan chuan lai, tisa in a hmul kan hi kan phoih lai. Cun mah phukhat phukhat an umnak ah hin an thahnak ah hin sa hi sirkhat sirkhat cio khi nan nan ochozi pawl nih nan hal hna lai i kan khua chung i wanṭhan pawl cun mah bantuk khua hna kai kho lomi phu a ngei lomi vok a thah lomi hna hi nuhmei pahmei te hna kha a sa kha nan hleh nan hleh hna lai. Batazi le wanṭhan a si zongah pingiazi le wanṭhan si zongah cianmazi le wanṭhan si zongah nanmah ochuzi pawl nih a tlaknak in mah sa nan hmuhmi te kha nan hleh nan pek hna lai timi te zong kha sikan upadi kan tuah i mah chan cu nihin tiang hi a khuapi in mah khuan kai puai vok a thah khomi vialte cu mah phuah cio khan vok kha thah a si. Hi phoih khat ah hin kan tam deuh ahcun kum khat ah inn hnih cun kan tlawm deuh a si ahcun kum khat ah inn khat. Tukum hi si selaw hika ka fapa te inn ah hin kanmah phul pakhat i thah a si. Hi kum voi i mah vok a liam ding hi cu a hngawng kha vok a hngawng kha a kualpi khan kha kum voi cu nangmah nih kanmah phoi caah na liam lai kan ti i mah a hngawng kha pek a si i hi tukum kan thahmi zong hi kum voi cu a zeikhom siah innpi le ongcaw san kan pek lai i kum voi cu ongcaw san nih khin vok cu a kan liam piak lai ti kha kanmah phoi pawl i kan si voi kan miti sung phe chiah si i mah bantuk khan khonaka poi timi cu Father Baris thong in nihin ni tiang kha kum 40 kum 50 chungah a ci a ceng in kan tuah i mah ka khan kanmah RC zakuat pawl kha zince hmu pianpuai te hna cun akasa myo sung phuntling zuamnak te hna kha tuah a si i a ci cei ngai khan mah kum thar puai cu Father Barres a ro cu nihin tiang ah khan tuah kha a si. I atu zong mah bantukin khuahnakai puai can ah khan kan pale ramdang lei in an tlung. Kan bishop le kan siangbawi te hna nan tlung i mah ti hin tha nan kan pek caah cun tampi kan i lawm i nan cungah Pathian thluachuahnak um, um hram seh timi zong kha thla ka cam. Mah nih cun a dang khuahnakai puai he a pe in theihfian lonak hal duhmi tete a um a si ahcun hal zong hal khawh a si ko i keimah khuahnakai puai kan tuahnak kan timnak a sullam cu kan khua chungah hin zawtfah ṭhalo vialte le cun hnu ahcun khi tukforhnak harnak phunki vialte nih khin kan kaltak seh law kum thar hnu in fanu fapa pumzamnak, cun sati alva pumzamnak, cun ramsa le thluachuah zong khi kan khua ah khin tampi in tlung seh lut seh timi khi thluachuah halnak kha a si i kum khat chung kan hmuhmi vialte thluachuahnak caah Pathian sinah lawmhnak peknak le Pathian sinah kum thar kum khat chung caah thluachuah halnak caah kan pipu chan in rak tuahmi a si i atu Father Baris thawng in mah puai kha a dih pe zong a ṭha khua pin kan i hrawm khawhmi miphun pin kan i hrawm khawhmi puai cu mah hi a si i cucaah cun hihi cu zeikhom a si ah kanmah RC pawl cu Father Baris a ro a si philh lonak ah zincim hmu siseh cu hnu ahcun ma khuanakai a phoih lai vok thannak puai siseh law hihi cu zeitik hmanh ah thlau loin kan techin fapar tiang in a hmun khawh nakhnga kan zuam lai kan tuah lai tihin nihin ni tiangin ma tihin kan tuahnak a si. A biapi cu Father Baris nih vawlei cungah miphun phut timi cu zincim hu phung le lam ngeih a herh, cun puai ngeih a herh, ca le bia ngeih a herh tiah a herhmi vialte kha Lautu miphun kha vawlei cungah miphun phun kha ti i tathmat khawh ding caah khan Father Baris nih khan ma ti hin a kan tuah piak i hlan ah ma poi kan tuahnak a sullam a rak theihthiam lomi vialte nih khan atu cu a sullam khi an theihthiam cang i kanmah nak hmanh in a sunglawi deuh in kum thar sung i khuanakai puai can i zatkoi zuamnak te hna siseh, hla le bia zuamnak siseh, cun ramdang le khuadang ah fimnak a cawnmi le rian a ṭuanmi kan fa kan nau le vialte zong mah khua hna kai puai can te hin cun khua le kha an rak tlung i midang khua an um lio i an theh an hngalmi tete zong khi an hawikom le an biaknak cio ah khin an chim chin hna i amah kha puipi ngaingai a cang. Atu zong Hakha in kanmah state suah phut zong cu kanmah kum thar thapek ding ah khin an ra i zan in thok in mah state kha an kan hmuh i an kan piah i kan pui a dih tiang kha anmah cung zong ah tampi kan i lawm i kum voi voi chin ahcun a si kho ahcun mah bantuk hi kan fale vialte zong Hakha a rami hna kha thazaang rak kan pe zungzal te u law timi kha biacahnak he ka bia kha ka donghter. Tuzing a rami vialte nan cungah Pathian thluachuahnak, khua hna kai puai thluachuahnak nan zapi cungah tlung hram seh tiah thlacam buin ka donghter. Ka fapa ka pawng i a ṭhutnak a sullam kha tukum khua hna kai puai cu kanmah a phuai chungin amah inn amah inn ah hin vok thannak le rawl dangnak puai kha a tuah caah cun mah kha philh lonak ah man bantukin hmattan tinak hi a rum bal lo. Kanmah private te cun hmattan tinak kha a rum bal lo. Cucaah cun tukum ngelcel cu amah inn ah kanmah a phuai pawl kha mah ti hin vok thannak le rawl dangnak puai kha kan tuah i nanmah vialte zong mah tin nan na kan hrawm caah cun mah tukum i tuchan i puai kan tuahnak philh lonak ding kha ka fapa kha ka pawng ah ka ṭhutternak kha si ka fa. Atu ka fapa na chim bantukin tisen hi Lautu miphun kan thawhkehnak a si. Tisen khua in Hnaring, Hnare in Khuahrang, Thangaw, Lepi ti khin Hriangpi ti khi Tisen khua khi kanmah Lautu miphun kan thawhkehnak a si i Lautu miphun vialte nih mi khuanakai timi hi tuah cio a si. Asinain atu Khrihfa biaknak le kan luh hnu ah hin atu ka chim cia bang khan hihi cu kan nu kan pu kan pi kan pipu hna lawki biaknak chan i an rak tuahmi a si i Khrihfa phung kan lut hnu hi cu himi cu tuah awk ah aa tlak ti lo timi kha an lung chung um caah cun atu cu an ngol. Lautumi vialte khua hlei kua kan si i Lautu umnak khua kip ah khin khua na kai timi hi cu sunglawi ngai in kan pupa chan ahcun rak tuah cio a si i atu Khrihfa phung kan lut hnu ah hin a cheukhat cu an kaltak. Sihmanhsehlaw an lung chungah cu a mui atu Hnaring khua mati kan tuah hnu hi cun anmah le khua cio ah hin an khuabawi pawl nih khin an hruai hna i khua hna kai pawi an ti zong khua pawi ti khin anmah cu khua pawi ti khin min khi an sak i mah le sang cio khin zuamnak phunkip hlasak hlasak zuamnak cun lentecelh zuamnak phunphun khi anmah le an khua cio khin an tuah. Atu leikang zong cu a cice ngai an tuah. Fanṭhian pawl zong mah bantuk cu an tuah. Khuahrang pawl zong mah bantuk cu an tuah. Asinain Khuahnakai timi a min thetheng khi cu an sak lo i Khuapui timi khin min an thlen. Kanmah hnaring cu Father Bare nih a kan chimh bantukin Khuahnakai puai timi khi pi le pu pawl nih min an sak ning tein mah kha kan puai kha kan tuahnak kha si. Atu kan fa kan lau ne kan fa kan nau le hna hi an umnak le an phannak ram kip ah hin Khuahnakai puai timi hi Malaysia zong ah ci ce ngai an tuah. Rengkun ummi Lautu pawl zong nih an tuah. Kalay ummi pawl zong nih an tuah. I Hakha Thantlang khi minu tam deuh umnak Lautu miphun tam deuh umnak khua paohpaoh ahcun an phannak ram kip ah hin mah Khuahnakai puai timi te hi an tuah i Australia te hna kha khan an tuah i Adidi timi hla te hi Adidi timi hla te cu kan pupa hlam a si mah hi Khuahnakai puai hla a si ti bantuk khi kan zici hmuh a sunglawi bikmi a si ti Adidi hla te khi an sak i an thiam tuk te khin mah puai hi kan fa kan nau le hna hi an phannak ram kip ah hin Lautu miphun tam deuh an umnak khua kip ah hin an tuah an tuah cio. Mah Khuahnakai puai kan timi hi Lawki pawl kha kumpi kum khat chungah khin raithuinak hi thla fatin te khin a herh ahcun thlakhat ah ve hnih ve thum te hna khi an tuah. I kum a dinang tiah mah Khuahnakai puai hi cu kum thar a thawknak tiah mah Khuahnakai puai hi cu rak tuah kha a si. I Khrihfa chung Khrihfa kan lut hnu khan kum thar puai timi hi kan ngeih caah cun khua cheukhat cu kum thar puai ti zong in min an sak ko lai. Cun atu Tidim le Khuado puai le Lungbang Zania pawl nih dong puai an ti mu. Hakha pawl nih cun mah ti tin e puai cu a phunphun kanmah le miphun cio khi kan tuah bantuk khan atu kanmah Lautu miphun nih cun Khuahnakai timi hi cu kum a donghnak le kum a hramthawknak kum thar a thawhnak mu kum hlun a donghnak le kum thar a thawhnak ah kan tuah caah cun kum thar puai an ti zongah kum hlun puai kum dihnak puai an ti zongah hi cu a palh lo sihmanhsehlaw kan pupa hna nih cun Lautu miphun umnak khua kip ah hin Khuahnakai timi hi cu khua kip ah atu nungak an pung i paih an zuam ka timi zong kha khua kip i rak tuahmi a si. I kanmah Lautu pawl cu Khuahnakai timi hi kan pupa min sak ning tin a min kha thleng lo thlen lo in mu mah ti khan kan pupa min sak ning te khan kan tuah caah cun mah kha Khuahnakai puai ti khan min kha kan saknak si. Mah lio cu ka tlangval lio si kum kha cu pai zong khi ka ra chuak ve. Asinain keimah hi khi Fada Bari a phan lio hi tangsri ka kai lio a si ka ku kum 17 a si. I atu cu kum 70 ka si cang i tlangval lupe bawa timi hi keimah hi ka rak thei lo. Zeicahtiah ka tlangval ka khan sianginn ka kai lio khan Fada Parian kha ka rak bawm i Fada pa he khual kan tlon tikah khan keimah kha atu audio hla saknak te hna cun pai zuamnak te hna kha voikhat lawnglawng khi ka ra chuak bal i kum ti fanti te kaa tel kho lo. Zeicahtiah kan father pa nih khan a sa Michael nangmah hi na hrawkhrol tiah a ka ti sual lai ti kha ka phang caah cun ka lung nih cun a rak duh ko nain mu tlangval lio he ti cu mu nungam hmai ah paih te hna zuam le va chok khi cu ka lung nih cun a duh ngai cu mu sihmanhsehlaw father pa nih khan a mah hi cu a ṭha lo a ka ti sual lai tiah voi kum khat lawng kaa tel ve i voi dang cu kaa tel lo. Asinain kan khua kan ṭangpa pakhat U Tu Hmuan an timi a buai lio ah khin keimah ka pa upa bik pa a fale nih khin paih zuamnak khi an rak tuah. Mah tikah cun Aibur tlangval pahnih khi an chuak ve. An i paih tikah cun Aibur tlangval nih cun kan khua tlangval kha an te dih hna. Ke cu farapa khualtlawng a tim lio a si. Phaisa kha zal khat lakin inn ah ka rak keng i puan kha ka i ai mu. Hlan cu angki lummi te kha kan ngei lio caah cu ka puan in ka phaisa zal kha ka khu i mah kha paih an zuam lio caah cun inn ah ka rak ṭin i nu pawl nih an zohnak kan inn thlang U Khe Bawi inn hmai in ka zoh ve. Mah tikah cun ṭhingṭhang cung i a ṭhumi tar pawl i khi an rak ka hmu. Pakhat pakhat ka zuang lai tiah an tho tikah khan milu lawng nan tam sawhsawh lai. Ṭhu ko, ṭhu ko, hremhu kha ra seh, a ban i van ṭhu u an ti. Keimah kha zapi lak bia cun nu pawl lakah cun an rai ka ban an ka hnu. A si thiam lai lo tiah ka al hna, ka al kho ti hna lo. Ka zal kha ka puan in phaisa cu ka tawmi nungak pawl kha ka pek hna baliu cu paih kha boi an lam an boi lam lio ah khan paih cu ka chuak ve ai burupa kha ka tei. Man hu cu tlangval tar pawl kha an i lawm dih. Mah cu a hmanu bi paih ka zuamnak a si. Mah kha keimah kha a ka cawnpiaktu ka father pa nih khan zu hi cu din khawh a si. Laimi cu a thlummi zong cohnu thantlang zong kan i caw kho lo. Zu hi kan chuahpi i kan ei bikmi zu le zu hi a si caah cun vitamin a ṭha bikmi a si. Cucaah cun ei khawh a si ko, tuah khawh chuang khawh a si ko timi khi a vei caah cun kan lei lei caah mah bantuk hi puai le pakhat khat zapi hawikom ṭha hna he ton a um tikah mah ti kha tikor a ding thiammi nih tikor tikor a ding thiam lomi nih kha ka fa zu hraikhat te hi an ti ma kha hawikom biakchawnhnak a ṭha bikmi a si. Mikhual pakhat a ra tikah zu pu khat te kha a tam a tlawm in a ngan a hme kha an tuah i mah te he kan hman tikah cun mah hi cu kan le kan lai zinci hmuh taktak a si i mah hi cu a ṭhami a si ti khi kan lai zinci hmuh miphun zinci hmuh a si caah cun himi cu a ṭha ko. Ai a din duh lomi cu um ko hna seh a poi lo. Asinain ai a din duhmi cu kham ding a si lo. Kan lai zinci hmuh pakhat a si i bawi pawl a ra tikah kan khua hin luci pawl khi a ra tikah cun mah bantuk a um lo ahcun kan lung kha kan lung sia rem lo. Mantu te na kha palang i an cabuai cung kan chiah piak tikah khan anmah zong tampi an ding lo zong cun ka khat te khan din zong cu kan lung tling ngaingai. Cucaah cun mah hi cu kan Lai zinci hmuh phun khat a si i kan Lai mi nih cu hi cu hlot loin kan hmang mi hi hi cu sualnak zong a si theng lai lo ti khin keimah ka hmuh ning le ka ruah ning a si. Pakhat le pakhat hawikom rualchan rian te hna kan i fial tikah khan mah ten hei kan dang hna. E mah tikah cun kanmah zong kan lung a tling, hawikom rian a kan bawmtu hna zong kha an lung tling ve. Cucaah cun kan lei zinci hmuh a si caah cun mah hi cu a hmang duhmi le a tuah duhmi hi cu tuah hna sehlaw sualnak tiang khi cu kanmah nih a zia te khi kan i theih kan i thiam a hau timi khi keimah ka hmuhnak le ka ruahnak si. Lu he aa tonmi mah te hi zei sullam le si na kan chim kho ma? Ah, siapa kan chim lai ma hi a hlan lio i kan pupa hna nih an rak hmanmi a si. Kanmah holh i hrongkui an ti hrongkui. Hrongkui an ti mah hi an lu ah hi mah ti an i sawh. Hiti hi a si. Ral ral a ra cang lai ti selaw cu ral kha hin te khu ral kan do lai ti selaw cu hrongkui timi hiti a cu ma hiti a si. Sia puai kan tuah lai ti tia cu ma hrongkui ma ti a si. Ma ca keimah hi a sam somi ka si i a cheu nih kha mi hrupa kan ti. Na sam so ruangah fapa na hrin kho lomi a si kan ti. Puai lo a hlan lio kan pupa hna kha an sam zong an sor ko, hrongtong zong an tum ko, hrongkui zong hi mah hi an hman ko na hi fapa zong kha an hrin ko ka ti. Mah ca mah hi hrongkui atu kan kawl selaw cu um ti lo. Mah pakhat hi mah Pathian thluachuah si. A cheu cu an zuar dih. Kei keimah lawng nih ka lakmi a si, ka ngeimi a si mai. Fa tiah a si timi kha nan hmai chim ka duhmi a si. Kan i lawm ngai. Ata hi khun ha ki mata pa hi asalu hi kong achun na pa kong kong tha pa ma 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 pha ra ti ta ta ami hi isanu zo me ka hin ta cho ta mu ta hu kha ta ta na ma on he pa khong ma thi pa khong ma ni pa khong ta ta ami isanu zo hi ma kha ta khun ha ki hi cho ta mu pa hlia bong pe i ta pu ya cho. Tu kanmah khinaki tinak i a sunglawi a sunglawi tukmi puai a si. Zeiti si cun kum kum hlun hi a dih cang lai. Mah tikah kum thar tikah hin kanmah dawtmi innchungkhar pawl he hin umṭi hna usih, eiṭi hna usih, dingṭi hna usih, nuam tein kum thar kan dong lai tinak he khinaki tinak i a dei pe cu si. kum khat vei khat inn hi te tukum hi cu hika inn siseh khatlei hmai kum hi cu khatlei inn siseh timi khi tah zeitindah nan i khiah hna? Ni hi ni hi hi ni hi rawl kan ei lio ah kha mu. Na kha hmailei kum cu nangmah inn si lai. Cu ka u inn si lai timi kha rawl kan ei lio ah siwa kan tuah lai i na kha kan che ti lai. Khi aa thimmi nih khin ma nga si si lo cun nanmah nih ma na inn siseh te hin ma si. Na kha a phoisi kan tuah i a phoisi somse che ya si ko. Atu kha ven si mo nan si mo in ruk inn khat lawng ta to mi num ma Inn khalum cu um lo. Um lo um lo. Chungkhar chungkhat deuh in kal te tu he. Oh ma he si tam si ko. Cheu kha cu lu myo lai in an tuah mi si. Cheu kha cu khi Catholic si zong ah khi Baptist a si zong ah AGS si zong ah unau an si ah cu mu. Ma kha taphoi inn li zong seh, inn nga zong seh, inn ru zong seh. Ma kha ningkun nangmah inn nga kan ti ah cu ma kha dong rua si ah cu vo pahnih a si lai. Cu dong thawn si ah cu vo pakhat. Ma kha a hleicia i hleicia si ko. Keimah inn nga timi a nga lo, songkhiat chia ya. Tu bantuk tina ke puai kan tuah tikah zei khi cu aa tel hrim hau timi khi ta um ma upama vok te ar te ma ma pin cun Laimi ma khong ye ma te khi Um ma kha aa tel hrim hau mi yo ya khin aa tel hau mi te. Kanmah kanmah he Dongru kan si ma kha ane som vo pakhat kan tha cu ma kha 40 a tling lai kan ti. 40 a tling lo ah cu Yoce kan ti i Laimi tapaling yoya me kan ti ma kha a dang ah cu 50 a ti nga sum a pi a yi tapaling Laimi tapaling yoya me so re a thong san shi de အခုကျွန်တော်တို့ကနှစ်ကောင်ဆိုတော့အနည်းဆုံးလေးစုပြရမယ်လေးစုမပြည့်ရင်တပလင်းလိုက်မိရော်ရမယ်ဆိုတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ရှိတယ်ကျွန်ဝပခတ်ကန်ထားကျစနေခုံတူပါရမယ်ကန်တိမခဆုံးဖြတ်ချက်ကဦး Vok pakhat ah san sani khong. မခအေးအဟဲကြကိမဟိုင်လေကုမ်ခုကိမအငါဆရာကျဝပခတ်ကန်ထားလာမခကိမနေအခန်ကျူမူရီစနေခုံရဲ့ခေအဆဆရရကန်တိလိုက်တာမဗျာတဲ့ခကိမနေတာဝန်ဆလာ မကြလော Kama kama keimah ka kum cu 63 ka si cang. 63 ka si cang i mah 63 chung kha mah puai he kan tuah zungzal mi si. Cun keimah ka chuah hlan ka te zong ka pa le ka ka pu le zungzal tein mah hi an tuah zungzal mi si. Kum kum zakhat hmanh a hlei lai ki te. Oh.